Tsoom cov phooj ywg sawv daws na, hnub no wb mus nuv tus caj dab tav los txog na, caj dab tav no mas ntau tas tas li, dab tav nkaus xwb na. Tab sis mas xiam qhov nws tsis tshua loj na, loj no xwb los zoo kawg kiag. Dab tav nkaus tsis muaj ib tug ntse li yam li na, cov no ntau tas tas li. Hnub no wb yuav coj los ci qhov cub los noj. No cov phooj ywg sawv daws ua siab ntev saib wb tab tom los ci ntses noj. No wb ua qab qab noj na, cov ntses dab tav no mas thaum yus tsis caw koob mas ntses tsis noj na, yus muab tua kiag mas noj kiag na, thiaj li thaij tsis tau nej saib na, yog ntawd txhob xav li cas. Nej mam los ua siab ntev los saib thaum peb noj thiab thaum ci xwb. No tam sim no mas yuav muab coj los chob ntxig hauv lub plab no kom uas tus ntses txhob lov duav. Tus ntses tej khov khov no no na. Pa ne. No mas. Mus tsum cuam pas thiab qhib qhov thaj na. Ntau tas tas, ntau tas tas, ntau tas tas, ntses dab tav xwb xwb li. Koj seb dab tav xwb xwb. Tom qab choj nram ntsis teb ntawd qhib loj. Dab tav xwb xwb. Me zog xwb tab sis mas tsuas yog lub npe dab tav ces yeej qab kawg li. Ua tso ntses yuav cov na, kuv twb xa cov na, cov na ua nkaus kuv puab qhav na. Xa cov ua nkaus qhav tus tias mus xav xyuas li mus ua txoj ntses, tus ntxhais ntws. Koj saib dab tav xwb xwb. Ua txoj ntses ob tug mus nuv ces dleej nqi mas tsis coob rau tav lus. Dab tav pob taub no na, tsis yog cov ntev ntev. Ob nti xwb los yeej yog dab tav li no, noj zoo kawg. Txhob npaj mas muaj nuv mas tsis yog dab tav. Tus no tsis yog dab tav, ntses liaj ntses nas. Pas li fais nplog hu li ntawd na. Tus no kuj yog ib yam na, pas li fais liab tw. Chob kom txhob los los duav tso. กินให้เบิดเลย Ob lub qhov cub no yog npaj tos los mus ci ntses xwb xwb lawm. Tab tom npaj kom muaj theej muaj ncaig ntaiv ntaiv thiaj li siav sai na. Twb yuav ua kom siav sai sai noj sai sai rau nej saib no na. Tej saum no xwb ces kuj yuav coj los ci ntag. Tab tom kho na. Ok, tam sim no yuav los ci ntses. Tam sim no xab maim no, thaj xab maim tshiab lawm, peb tsis muab pas ci na, peb muab ci li no xwb na. Tab tav, tsis muab mam muab cov me tso rau na. Loj loj, muab cov loj loj tau tom no. Tab tav xwb xwb tam sim no. Txawj loj heev. Me ntxhais, hnub no coj peb ntxuav me tus ntxhais. Tsis coj los teem kom siab zog thiaj li nyiab lawm. Meb tuaj chob paam ces tso tav tav, tso tav tav, koj ci cov luj, koj ci cov luj tsis poob hab tso, muab ob tso tav. Muab ob tso tav. Rov sab plaws dab tav. Peb tug nkaus, tshuav plaub tug tsis tau laib ci na. Saib tam sim no tab tom los ci. Cov tom no cov loj loj cov tom no na. Peb tug tab tom loj loj tom no. Ub, cas tsis paub txog li. Cas tsis paub txog li ua no li. Kuv tau xyaum tus no lawm, yeej tsis paub txog tias tshuab ti nkaus no tsis ua pa li tshuab ne. Ua kuv hnyiab no tam sim no. Tsis tau, tsis tau, tsis tau, tsis tau, tsis tau. Ua dab kub hnyiab tas. Dub tas. Ntaiv tau. Muab rau txheem no, txheem muab rau txheem no. Muab rau txheem rau, kuv txheem tos ho rau sab sab ne, koj tua sab sab ntaiv ntaiv no. Tsis yog, muab txheem sab rau. Los ne. Yim luj yim zoo los mas. Sab zog. Tsis saib os. Hnub no mas tab tom xwb os hnub no. Rub ko mas thiaj ci los daj tshuv rub ko. Kuv ci lub ko kuv muab cov nyuag ko cia ces tsis los mej muaj kub hnyiab daj tshaj. Tam sim no ci tau cov ntses daj tav los tso pawg lug ntawm tsooj mov ntag na. Tam sim no yuav npaj noj ntag na. Tam sim no tsaus ntuj thiab lub sij hawm no tsis tshua pom kev zoo na, tab sis txawm li cas los peb tawm fais peb mam muab los noj na, pom li cas los yuav li ntawd na. Ntawm no yog tus pas dig peb nyuam qhuav tua tim tab laj los, peb mus nuv tua tim tab laj coj los noj thiab na. Tus no tus loj tshaj plaws. Cov pas tseg daj tav uas wb mus zov zov tom ntug dej na, muaj ntau tsav ntau yam kawg kiag, muaj cov taub, xyaw nqaij qaib thiab kua txob, ob peb yam kua txob na, cov sab tom kua txob uas, kua txob dab tsi, kua txob maj nau cov no, cov no kua txob nab plas, tais no kua txob uas cov kua txob hwj txob, xab txob na, hwj txob na. Muaj ntau yam ntau tsav noj na cov phooj cov ywg sawv daws. Siab ntev saib peb noj na, kuj muaj cov dib tees maus thiab na. Ntxim qab tas tas. Peb noj mov, peb noj ntses daj tav. Kua txob tuav, tej dlo ci tuav. Peb yam noj lawm, cov no yog cov tshuaj qab rau, nroj qab rau, cov no cov qab sab plaws. Cov qab qab, cov no yog cov uas kua txob uas hwj txob cov nab plas na. No yog zaub na, cov no yog txiv dib iab, dib iab qus. Qab kawg. No yog lub taub hau daj tav. Saib mus zoo nkaus. Kuv no taub hau ntses quav ntau lawm. Mov qab rog kawg, cov no rog kawg. Qab cov mus, muab koj cov mus nqaij npuas. Xa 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 ib hnub no saib qab kawg na cov no. Tej tshauv, tej tshauv mas nqa tej pauv. Noj no mas mej twb mus ua zug khwv khwv yuav tej tug ko noj, kuj mus nuv ntses khwv khwv yuav cov ko. Plab koj poom. Kuv mas kuv noj tsis laib cov no. Kuv noj cov tus no, kuv noj tsis tau muaj pob thaaj. Paub tsawg lawm. Noj tsis laib muaj pob thaaj. Tus ko mas khoom qaab ua kuv noj tsis tau muaj pob thaaj khau heev. Yawm, koj yawm. Ntses ci na. Koj cov tus los na. Noj tag mas noj tag mus. Nws lab lab nws mej tam qab noj no tau mus. Thaum no tag yuav ntug ntses yug. Thaum no tag nam tuav. Ntxhais mas neej ni, muab lub tais. Tshuav ib lub rooj kom pais. Nyob pem nuv, nyob pem nuv. Nyob pem nuv. Tsis muaj dlav rau kuv tus neeg mas tub muab rab dlav ko lug. Muab xab mis muab zaub. Tsis tau. Ntshe poj mam muab lug rau ntawm, poj mam muab lug rau ntawm koj lub tais nqaj no. Ces koj mas ntsaws nkaus qhov ncauj na, ces muab qhov txob ntsaws qhov ncauj. Muab rau es, saib os, saib zoo os. Muab mov rau nag, rau nag. Cov qhov poob. Koj noj mov npaum twg os? Poj mam ntse lug. Kuv tus nag ib noj cov no. Txob ywg ywg los. Koj yuav rau twg no, koj twg no. Kuv tus plis noj tsis tau hov txob los puas yog tau hov txob thiab. Saib kuv no, saib saib qab li cas os. Muab noj qhuav qhuav no, mus noj. Koj noj tais twg na mas? Koj noj tais ntug ntses lug los? Tais no tais ntug ntses lug. Poj thiaj muaj qhov lus mas, muab tso mas noj mas. Noj qhuav dab tav. Txoj chaw phem chaw dlog chaw tauj qab txhau, txwv tsob ntsuab na, koj muab tso ib teg rau na, ces koj muab nqaj ntses tes roob kij rau tes koj plov zog no koj noj mas qab tag tag. Ntxhov no tuam dab tsawg los cov no, cov xiaj no. Muaj tsawg los. Ib tais no sab tau tsis tau noj. Mas ua Txhob cov tag txhob xwm cov nuav, nej qab npaum phaj qha nab, phaj qha nab tus tuam, phaj qha nab mas yog hlo. Lub no noj npaj coj tu. Hu cov miaj plav phauv. Miaj kham, miaj kham. Cov no xav yog cov kwv, cov no qhwv qab txawv na. Cov no qhwv no mas, koj pla thu, pla koj poom. Ntxhais pab tag coj los. No, cia li noj li ntawd ntxub tau. Tseem dlej ntxub nws, cov koj mas nws xaiv, tus xaiv dlej nws qab nplooj tej tawm. Ncuav cawv no los. Khav cawg, khav peb cawg. Mas muab rau poj, poj puas noj na? Muab rau nej noj, cas yuav muab tsaws nag tsaws rau peb. Kuv tab tom tu kuv ua. Maiv txawb no mas tsis muaj kev. Koj noj pem no qab txawv cov tab no. Txawv tab tav kub hnyiab tas kuv xim kawg. Laj qav yuav yam tis noj nyuaj kawg kiag no cov phooj ywg na. Hnub no peb mus nuv mas kuv tus twb nyob tom ntug dej na. Noj kuv dab tav muaj qhov ib iab thiab qab. Tau cov ntses qab ncauj kuv. Kuv tas mus los. Cov ntses qab ncauj ua qab no. Tau cov ntawd luaj mus luaj mus nuv na ib. Luaj mus cov kuv nej mus nuv mas. Cov no yog nplooj phais lawj, nplooj yog phais lawj no. Phais lawj no, phais lawj. Phais lawj. Mov tso no ntag. Mov tso li no. Cov no cov kuv tuav ces no mas cov ntses ntses no ces no cov yam ib khoom. Qhov cov no poj ntag tus cov. Cov yam no. Peb cov no cov twg. Nyob no. Koj tus mos. Mos. Muab cov no qhwv no yog. Koj noj miaj koj tus qhwv cov no nws yog miaj os. Poj kuj mas qhia poj tsis nyob tsis nyob. Ntshe dlaab taav miv, tsis noj qhov npab. Qab no no. Koj puas noj? Noj, koj pab noj thiab mas num dua nej saib na. Nyab ple.